Silent scan. Halo guys, hari ini semoga kalian baik-baik saja. Oke. Ya, beberapa waktu yang lalu aku beli sesuatu dari Shopee, yaitu keycaps. Keycaps itu apa? Keycaps itu kalau kalian tahu tentang mechanical keyboard. Nah, keycaps itu adalah yang bagiannya yang ini, yang kalian sentuh itu. Nah, keycaps ini macam-macam bentuknya. Ya, yang aku kemarin beli di Shopee itu, nah ini ada dua warna, yaitu putih sama abu-abu. Nah, ini kombinasi. Ini dari Aula, ya. Kalau kalian tahu Aula itu, harganya menurut aku kalau ini cukup murah dan warnanya itu cukup oke sih. Tapi sayang sekali karena mechanical keyboardku yang sekarang itu LED-nya kurang terang. Jadi kadang-kadang itu nggak bisa ngelihat simbolnya itu. Kalau kalian ingin beli keycaps itu juga perlu diperhatikan LED di keyboard kalian itu terang banget, nggak bisa nembus sampai lapisannya yang paling atas tuh. Nah ini loh warnanya. Oh, ada yang putih, ada yang abu-abu. Nah, hasilnya tuh kayak gimana? Ini kenapa ada hitamnya? Soalnya ini aku gabung sama yang lama, belum aku ganti sepenuhnya. Jadi tuh, nah ini. Nah, sayang sekali itu ada yang mirip kayak ininya sih, mirip yang ini. Yang dia bisa tuh, selain dari itu sama ini pun nggak bisa yang bagian backslash-nya itu nggak bisa. Jadi warnanya yang bagian sini selang-seling, ini harusnya selang-seling, putih, abu-abu, putih, ya. Terus yang bagian ini, itu yang bagian ininya, yang huruf-hurufnya itu abu-abu, terus angkanya juga abu-abu. Nah bagian bawahnya tuh putih. Bagian selain alfanumeriknya itu putih. Ya, sebenarnya itu. Oke. Ya. Kayaknya itu aja kalau kalian ingin video. Jadi kalau kalian ingin video tentang keyboard lagi, tolong beri like dan subscribe, tolong komentar juga, gak apa-apa. Oke, terima kasih guys. Sampai jumpa.